Хеттарш ду, спирт тоьхна, малхаш кечдар, тӀаккха спирт царна дарбанаш леладар, иштта цхьаберш хуьлу, шаьш иштта къаркъа молу, бат коьртахь, я хӀун дина шар коьртахь, могушаллина, тӀаккха дарба хилийта шайна олий. АллахӀ Дала хьарам динчуха дарба хуьлийла а дац. Вайн Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира, къаркъанах лаьцна хаьттича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца магийра. Цул тӀаьхьа вукхо элира тӀаккха: «ХӀай Делан Элча, ша оцу къаркъанах дарбанаш ма до ша, дарбанаш ма леладо ша цунах», аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Цунах дерг дарба дац, цунах дерг цамгар ю», аьлла. Цундела цуьнца вайн билгалдолу, цуьнца лелийна дарба хила дац, и мел лера аьлла могушалла тоьаш волчунна, муххале а, цуьнан могушалла телхар ю, цуьнан зе хир ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дела реза воцуш долуш долу хӀуманца и лелош волу дела, сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхералла лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ.